Yo, angiqonde yala feeling yophangelela umlungu omnyama. Amloko uholile fike faka imali yakhe short. Awumbuzi xelela istory. Hayi jonga ububhanqa obu. Bububhanqa obu. Hayi afike ngibuyele emculweni nxa kunje. I wonder what's next. Oko ndihleli ngecebo cela unganibuzi what's next oko bendibuza imibuzo cela unganibuzi what's next spana u9 to 5 kaloku ndizama le cash nasentloko ndiphethe sistress kulihlahla ndizama le cash oko ndihleli ngecebo cela unganibuzi what's next oko bendibuza imibuzo cela unganibuzi what's next spana u9 to 5 kaloku ndizama le cash nasentloko ndiphethe sistress kulihlahla ndizama le cash ndizama le cash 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 kulihlahla ndizama le cash phela inyanga maneke uyabona ukuba ndistressa ngerent fika umastane ndibuza imibuzo ndindazi impendulo kaphela phele imali menthenga ishota ngikhumbula imanyani what's next mhlabe benthenga next mhlabe benhleli nebel nzima manyani ukuphela kenyanga izikweleti zininzi zanleko oko ngihereza kunzima nokwenza ichomi zibhizi zentex mara kowe yakho next manyani ke mnaka le way nzoyenza and imanyani nzoyenza fika bethetha ishit apha phandle manyani bandenze distress izumculo zi-represent ndo yazo yafana nenketch so manyani zathana noleka funa imali ndifuna necwewe take two ndihambe nyilane going harder I'm reaching my fame fika kuseni ndaphana kule game busy oko kunzima nolala jaba zami uzathanda nonqatsha nganiboni ngiyanibona akaloku ndifasa nezaza alo mculo nzowambela phaa alo mculo nzowina nesam ngizojaja what's next hlele studio sami cash oko ndihleli ngecebo cela unganibuzi what's next oko bendibuza imibuzo cela unganibuzi what's next spana u9 to 5 kaloku ndizama le cash nasentloko ndiphethe sistress kulihlahla ndizama le cash oko ndihleli ngecebo cela unganibuzi what's next oko bendibuza imibuzo cela unganibuzi what's next spana u9 to 5 kaloku ndizama le cash nasentloko ndiphethe sistress kulihlahla ndizama le cash ndizama le cash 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 kulihlahla ndizama le cash